Tere! Selles videos räägiksin sellisest selfist, mis mul oli kunagi ja mis oli seotud nädalapäevadega. Igal nädalapäeval oli siis põhimõtteliselt selle päeva enda jooksul oli teatud sükene emotsionaalne seisund ja siis ka järgmisele tulevale päevale oli ka juba eelnev sükene emotsionaalne seisund, et mida see päev siis minu jaoks tähendas või mis tavaliselt selle päeva jooksul siis toimuda võis, tekitas nagu minus siis teatud sellise emotsionaalse tunde. See võis olla ka negatiivne tunne ja võis olla ka positiivne, olenevalt siis päevast. Ja läheksin siis tagasi jälle lapsepõlve, kus see hakkas vaikselt kujunema mul, see nädalapäevade self siis nii-öelda. Esimesed kogemused lasteaias käimisega, et see, kes ma olin siis, mulle ei meeldinud lasteaeda minna või lasteaias käia, siis teatud põhjustel, kas siis sellepärast, et mul olid endal mingisugused hirmud seotud lasteaiaga, mingid negatiivsed kogemused, mida ma kogesin seal. Ja ma ei tahtnud sinna minna, kohtuda teatud inimestega ja neid põhjuseid oli nagu erinevaid. Ja mul oli kogu aeg nagu see ebameeldiv nagu tunne, et ma pean sinna minema ja võtsin seda vahest isegi väga hüsteeriliselt. Ja põhimõtteliselt, no näiteks pühapäev oli selline päev, kus kohas oli masendav sükene hirmutunne esmaspäeva ees. Et sellepärast, et esmaspäeval peab minema lasteaeda. Ja siis see oli selline allaviiv tunne, ebameeldiv tunne. Ja siis võib-olla väga ei oskanudki nagu seda kuidagi enda jaoks üldsegi isegi nagu selgeks teha või vaadata seda alles palju aastaid hiljem. Sai seda vaadata. Ja põhimõtteliselt see self siis muutus nagu järjest tugevamaks läbi aja nagu ja need nädalapäevad muutusid veel rohkem sellisemaks nagu, et nagu juurdus nagu see self psüühikasse, kus kohas minnes samuti ka kooliaastatel oli nii-öelda siis tunda seda nädala keskpunkti, kolmapäev, siis üleminek neljapäeval juba parem olla, parem tunne, nädalavahetus on tulemas, et saab teha midagi, mida meeldib teha. Saab seal sõpradega aega veeta. Ja siis reede, laupäev olid kõik päevad lõbusad nii-öelda. Ja juba siis isegi näiteks laupäeva õhtul juba tuli see nii-öelda mõte, homme on esmaspäev, või see tähendab pühapäev. Ülehomme peab kooli minema. Ja siis juba hakkas vaikselt nagu allapoole viima isegi see, et see sündmus oli alles tulemas, eks ju, sinna mitu päeva aega ja juba ma tundsin nagu emotsionaalselt sellist tunnet, mis hakkas nagu vaikselt energiat nagu alla viima. Sorry. Ja põhimõtteliselt jõudes siis pühapäeva, oled siis selles tundes, homme on kool. Ja ei taha siin üldse minna. Supikas kutsekeskkoolis käies täpselt sama teema. Kogu see atmosfäär, kõik see elamine kuskil, ma ei tea, ühikates või mingid korterid ja ei tahtnud seda üldse teha ja kuidagi ebameeldiv oli. No muidugi jah, et mu lapsepõlv oli sükene küllaltki nii-öelda tormiline võib-olla ja palju selliseid sündmusi oli, mis tekitasid erinevaid ebameeldivaid tundeid ja emotsioone. Ja siis muidugi see ka
mõjutas seda üldist kogu elu vaatepilti ka, et ja nende nädalapäevadega edasi nüüd liikudes, kus hakkasin käima tööl juba, täpselt sama teema. Ainuke asi, mis tuli juurde, oli see, et nädalavahetusel tegelikult kooli ajal juba sai tarbitud alkoholi. Tulid mängu pohmellid ja kui nädalavahetusel reedel, laupäeval sai siis pidu pandud, siis esmaspäev, teisipäev, kolmapäev olid need päevad, kus kohas oli enesetunne halb ja organism taastus sellest siis nädalavahetusest. Ja see andis ka veel sellele selfile omamoodi siukse tugeva selle nii-öelda siis veel siukest energiat juurde sinna, et seda energiat oli nagu nii palju väärkasutatud juba, et see nagu muutus veel tugevamaks ja see pühapäeva tunne, see hakkas nagu veel rohkem imema energiat välja, et esmaspäev ja tööle ja ei saa minna või ei taha minna sellepärast, et ma ei taha teha mingit asja või lihtsalt enesetunne on nii halb ja hommikul peab ärkama nii vara ja kuskile sõitma. Ja siis kolmapäevani põhimõtteliselt indusid nii-öelda. Ja neljapäeval hakkas enesetunne paremaks minema, juba muutus emotsionaalselt nagu paremaks, või juba tõusu poole minek, et põhimõtteliselt need selfid on ka niimoodi, et neil on nagu tegelikult siis kaks vastandit, et põhimõtteliselt kui sa lood nagu siis ühe selfie, kes siis viib sind nagu alla selle nii-öelda teatud mõttemustriga, kus kohas sul on see negatiivne tunne teatud päeva suhtes näiteks, eks ju. Siis teistpidi on ka vastu, kes töötab talle, et varsti on kolmapäev või neljapäev ja siis läheb elu nagu paremaks ja see justkui nagu hakkab nagu kuidagi nagu motiveerima, et on parem, aga töötad põhimõtteliselt teineteisele vastu. Et üks on nagu see, kes siis justkui alati kogedes ühte, mingi aja pärast sa koged nagu teist selfie, kes töötab siis teisele nagu nii-öelda vastu, on nagu siis täiustavad teineteist. Et kaks nagu polaarsust põhimõtteliselt. Ja nii ma siis nende nädalapäeva selfidega liikusin päris pikalt ja mingi aeg tagasi siis hakkasin nagu märkama seda enda puhul ja nägema, et mul on see reaktsioon erineva päeva puhul ja ma hakkasin lihtsalt vaatlema, kuidas see nagu välja lööb ja hakkasin nagu enda jaoks jällegi seda ümber mõtestama, et teadustasin endale enda psüühilisest nii-öelda seisundist, eks ju, miks ma nagu siis kogesin erinevaid neid ebameeldivaid tundeid, kas siis seotud esmaspäeva või teisipäeva, kolmapäevaga, sellepärast, et tuleb mingi asi, mis oli minu jaoks ebameeldis, ma hakkasin nagu seda asja lahkama, et tegelikult ei ole asi nädalapäevas või päevas konkreetselt, asi on selles, et ma püüdsin nagu tegelikult justkui mingis mõttes põgeneda ühtepidi reaalsuse eest, praeguse hetke eest, samas ei saanud olla siin, et selles hetkes ja püüdsin põgeneda siis nii-öelda justkui siit minema, aga samas kui nagu ära põgenesin, olenes nagu päevast, mis nagu tulemas oli, siis põgenesin nagu tulevikku, hakkasin tegelikult seda tulevast päeva siis nagu endale ette kujutama, mis seal siis küll toimuda võib või mis tavaliselt toimub, siis see energia juba oli nagu põhimõtteliselt kohal. Kuigi tegelikult esmaspäeval, teisipäeval või kolmapäeval näiteks neid sündmusi üldse ei toimunudki, sest oligi see minu enda psüühika, minu enda uskumused ja minu enda mõtted tegelikult tõid selle minu teadvusse, minu meelde ja siis ma lasin tegelikult sellel nii-öelda selfil justkui mõjutada ennast ja et näed, nädalapäev, see on sellepärast, et see on see päev, see on probleemi põhjus, aga tegelikult oli probleemi põhjus paljudes teistes asjades, mida ma ise nagu põhjustasin oma suhtumise, enda käitumisega ja paljude erinevate selfide veel nii-öelda töö seal taga siis
mis pani mind teatud moel kogema. Ja hakkasin siis neid self erinevaid lahkama ja jõudsin sinnamaale, kus kohas saan aru, et ei ole oluline, mis päev täna on. Asi ei ole selles päevas, asi on lihtsalt minu enda psüühikas ja minu enda mõttemustrites, uskumustes, illusioonides, mis ma siis endale olin lubanud luua. Ja muidugi see self on olemas ka veel suurem, kus kohast on tegelikult nii-öelda massiteaduses inimeste poolt loodud siis suurem selline olend, energiline olend, kes siis tegelikult on inimeste poolt loodud massiteadusse, kes tegelikult ka projitseerib või peegeldab siis teatud mõttemustreid inimeste psüühikasse. On see siis seotud mingisuguste erinevate uskumuste või hoiakutega, või näiteks nädalapäevadega, et täna on pühapäev, mis peaksid ennast tundma sellepärast sellisel kujul, et täna on pühapäev. Ja see self on nagu massiteaduses ka olemas ja neid self on nagu erinevaid, mis on massiteaduses, et kui me ennast nagu põhimõtteliselt avame sellele selfile, luues ise enda sees ennekõike selfi, mis tegelikult siis avab meie energeetika sellele suurele olendile nii-öelda, siis põhimõtteliselt ta nagu on võimeline mõjutama meie psüühikat väga tugevalt. Ja samuti seda oli nagu tunda, et kuidas see self nagu massiteaduses nagu töötab, et samuti kuidas oli näha, praegu ka on näha, et mitte kõik inimesed ju, suurem osa inimesi ei ole võtnud nagu vastutust enda psüühika eest ja nagu neid muutusid teinud tugevalt, suuremaid muutusi, siis nad on ikkagi avatud sellele selfidele ja näiteks siis nädalapäevadega seotud selfide, võib-olla te teadvuste seda omale, aga seda on näha nagu, kuidas esmaspäev, teisipäev, kolmapäev on üks energia ja siis neljapäev, reede, laupäev, pühapäev on nagu hoopis teisi energiaid ja üleminekud, eks siis nagu tunda ja näha. Aga tänaseks ma olen ennast nagu lahti lõiganud sellest massiteaduses olevast selfist, kasutades erinevaid praktikaid, tööriistu selleks, et ennast puhastada, juurida ka enda seest välja, näha seda selfi, juurida ta välja. Ja see on mul nagu võimaluse siis olla vaba sellest selfist ja täna ei ole mul oluliselt vahet, mis päev on, lihtsalt on esmaspäev, siis on inimesed rohkem justkui aktiivsed nii-öelda toimetavad ja teevad oma tavapäraseid töid, eks ju, toiminguid. Siis ma lihtsalt teen ka ise, kui ma olen juhuslikult siis näiteks tööl kuskil, teen ise tööd ja olen selle oluga kaasas ja lihtsalt minus ei ole seda emotsionaalset reaktsiooni erinevate päevade puhul täna ja ma lihtsalt suudan nagu jääda neutraalseks ja lihtsalt voolata eluga kaasa. Ja täna on hea olla lihtsalt siin ja elada üks päev korraga ja lihtsalt liikuda elus vaikselt edasi. Et on hea elada, lihtsalt elada. Selline self siis, mis oli nädalapäevadega seotud.